Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tatangihon majolo turpuk jamita si pasahatota di partangyangota. Di bagasan partikian minggon. Imana tarenet sian Kolose bidutolu ayat 15 rodi 17. Songonon madidok disi. Jaladame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging. Gabe parroha mauleate mahamu. Gugun mahatani Kristus maringan di tonga-tonga muna. Mardongan sadok hapistaran mahamu masih ajaran. Jala masih paingotan marhite-hite aka ede pesalmen. Ede-ede puji-pujian dohot ede partodion. Edehon hamu madebata di bagasan rohamuna marroha hamulateon. Jala nasa siulaon manang dihata manang di pabahenan. Saluhut nai mamarhite-hite guar ni Tuhan Yesus. Huhut madok mauleate tu debata ama marhite-hite ibana. Ima yanggo sahatna. Tihamu ruas ni huria di bagasan Kristus Yesus. Dameni Kristus ima mangarajai rohamuna. Idono aeng na mangarajai roham atik na artado. Atik sinamot. Atik ambisi. Atik mohop ni hate-hate. Manang atik giot-giot ni pamatangmu. Boy doi gabe miad dope dihita. Hinorhon ni nasori pas dope hadiriota. Di pauba hadirion ni holong dohot asini rohani debata di bagasan Kristus natalup. Mangarajai dirita. Bodo pe gabe mia ni dihita. Gabe ipos-ipos nama korhon na hurang denggan tu dirita. Nang tu parsaoran ni torop halak. Edang persuadautta. Setiap orang itu punya masa lalu. Dangadok kita tubuh ripas pitor badia. Dia dopan di debata. Alai jol mana adong dina humalia kita dojumolo manoppa hadiriotta. Iban nadong dosa warisan. Nata haporsiai di bagasan ajaran na tagolong. Alay nak salah kita. Molo tabuap pe pangalaho nasisongoni di masa laluta. Jalagabe ipos-ipos na makorhon na hurang denggan itu dirita. Nang tua kaparsauran na tadohoti di bagasan partikian on. Nabolas doi takotapon. Marhite holong ni Kristusi. Iban na dok ikon luluhonok kudosa niya mama to pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut papaton pinopar niya kana sogoroha midaaw. Alay. Holong dorohaku dia kana maribu-ribu naso mangalaosi patiki. Bisa diputus. Ketika kita telah menerima keberadaan anugerah holong ni rohani Kristus natak kasih mian di bagasan hita. Jala i napatauhon hita gabe sada daging. Jala molo saya taula pei di bagasa perdalanan ni ngelutta. Hala sada daging do hita tu hadirion ni Kristus. Dada holan marpangotak itu hadiriot. Alai marpangotak do itu hadirion ni Kristusi. Yang pertama prihatin atas perilakumu mengaku sebagai orang percaya di hadapan Tuhan kepada Kristus. Ketika engkau berjalan tidak sesuai dengan kehendak koridor yang diinginkan oleh Kristus berlaku atas dirimu. Yang pertama terluka adalah bukan dirimu sendiri. Tetapi yang pertama terluka adalah Kristus sebagai pemilik engkau. Karena engkau telah menjadi satu daging terhadap diri Kristus. Menyangkut soal moral dan menyangkut soal etika.
Alani ido uban nagabe dipangido si Paulus marhite turpukon tuhuria kolose ala na saidi ida ibana dope adong akka pangalaho na solot. Ipos-ipos di pangalaho di masa lalu na binuaton ni nasida adorang so di zakon nasida hadirion ni Kristus nagabe si palua di nasida. Jala pangalaho na si songoni boy mapakoron na hurang denggan tu pribadi na bersangkutan. Terlumubi tu lingkungan, tu persekutuan, tu persauran di dia nasida marenganan. Bako namai edang adong punguan naso berbeda paham. Jala dinamika ni punguan idoi. Alai dipangido hadirion ni si Paulus marhite turpukon asaboi uli denggan saluhutna ikut jumolo majolo dame ni Kristusi mangarajai rohani nasida. Jala molo tubuh pe akka persoalan di tonga-tonga ni persauran ni nasida. Asa di bagasan holong jala di bagasan hapistaran nasiat debata manasida. Masih ajaran suak songoni masih pasi ngotan. Jala ikon mardongan edde puji-pujian. Ulaon na borat amang doho tamuinang di ngoluon imama micang manogu mamudai. Taingok dope na jolo say girgir dope akka na tua-tuatta. Mamicang aka sudut no poso molo hurang uli tama gabe mangalawo si pangalaho na di ida. Marhite hata padokan unang patang toka na sojadi. Anggo di bagasan partikian molo ni picang anak ni halakan. Gabe bura, gabe marado narotu hadiriotta. Buasa oramu gelekku marisap eso hepengmu diisap. Buasa oramu gelekku mangulahon na si songoni eso ho dirugii. Auro dirugi. Sialani ido benagabe dipangido si Paulus marhite turpukon. Kalaupun terjadi hal seperti itu di tengah-tengah persekutuan, yang pertama, setiap pribadi yang berada di dalam persekutuan itu harus menyadari bahwa itu tidak sama dengan persekutuan yang lain. Bahwa persekutuan gerejawi yang mereka ikuti itu adalah yang memanggil mereka menjadi pribadi yang terlibat di dalam persekutuan itu adalah apa? Anugerah dan kasih Allah itu sendiri. Lalu ketika terjadi sesuatu persoalan, dan itu adalah tentunya berawal dari kelemahan dari pribadi yang mengikuti persekutuan tersebut, atau masa lalu yang belum selesai, yang belum hidup baru dari keberadaan daripada anggota persekutuan ini, harus menasehati, harus menegur di dalam kebijaksanaan. Ikon mardongan holong dohot hapistaran nasia debata mahamu. Pauliulihon pasingoton mamodai bahkan mamicang. Molo marharorohan nasian holong ni rohani debata manang molo jumolo holong ni rohani debata marhuraja di bagasak kita. Molo tungadok penahurang nadopak tu si malolokta totu di bagasan hadirion namar habisuhon namar holong ni roha marhapistara mahita lau mangalehon si pasingot tunasida. Gabedong madisi halabohon kelembutan. Jaladong madisi pangajuyon. Jalalas adong madisi pengampunan. Dang hosom manang dendam kusumat be namian disi. Dungi dido ibana marhite edde pesalmen dohot edde puji-pujian. Bodoh hitamang dohot tamuinang molo di pakon tuaka persoalan nasi songoni di tonga-tonga ni pungmuan. Alai gabe bagian ni ekspresi ni pamujiota si pasingot tatudongan. Dan kita menjadi pribadi yang mampu merendahkan diri melihat kelemahan itu, dan justru bukan menganggap diri kita jauh lebih tinggi dibanding dengan dirinya dalam hal moral atau dalam hal etika yang kita junjung tinggi. Bukan. Agebe makilala mahita sarupa dia dopan di debata. Molo tapasingot dongatai di bagasan
holong ni rohani debata natakasmian di bagasan rohatta mardongan holong jala mardongan habis tarak kita pasingotton jala mardongan ede puji-pujian ekspresi ni hapor siaottama hatatta paddohatta panogunoguotta tu hadirionna. Da luar biasa do holong namian dia kapangalaho na si sungoni. Amang do hotamu inang narumikot, mari kita mengintrospeksi diri masing-masing. Apakah memang kita sudah menjadi pribadi yang boleh Tuhan pakai menjadi media yang baik, supaya melalui kita Allah berkarya demi meningkatkan persekutuan yang hebat dan luar biasa. Ketika holong ni rohani debata mian jala marhuraja di bagasan rohatta melonunga taruli hita dia kana sisongoni ahape persoalan namasa di tonga-tonga ni punguan. Semua anggota persekutuan itu akan berlomba-lomba menjadi pribadi yang mampu merendahkan diri di hadapan Kristus dan mampu prihatin melihat kelemahan masing-masing. Dengan demikian yang dominan bukan lagi kebesaran suara daripada pengurus, aturan yang kaku, dan yang lain-lain. Jalalos marhite pangalahon si songonod domang doho taminang gabe tubuh madihita hadirion natotong madok mauleate tu debata. Jala manang dihata suak songoni nang dipabahenan gabe totong mai mabaor marharoroan sian hadirion ni panadayon natakas tu hadirion ni Kristus. Sialani biarlah masa lalu menjadi kenangan, hari ini menjadi kenyataan, masa depan menjadi harapan. Jalan aing mai di ruang lingkup ne hadiriot tanatakas rade hita patuto dirita di hadapan ni Kristus. Asa di paubah hita, asa unang gabe makorhon harugian dirita di pangalaho di ipos-ipos natading natabuat dope satu sonari gabe makorhon na hurang denggan itu dirita tarlumbobi itu parsaoran asa unang gabe partuk tuha kita tuah kana asing taukap madirita majakon holong ni roha dame nasian Kristusi asa marhite hita gabe tubuh dame na sumurong di nahumaliak kita di keluarga di masyarakat terlumobi dia ka parsaoran ni huria nata hubasi jalan nata hadohoti di pargogoi debata mahita lau mangulahoni. Amin.